us all together declare this Psalms. Psalms 40, it says, "I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and fear the Lord and put their trust in him. Blessed is the one who trusts in the Lord, who does not look to the proud, to those who turn aside to false gods. Many, Lord my God, are the wonders you have done, the things you planned for us, and none can compare with you. Were I to speak and tell of your deeds, they would be too many to declare." Hallelujah, mga bugto! There are many things that God did to us, and that is something to be thankful for. Oh, hallelujah! Let's give God a claps of praises, mga bugto! Let's not be silent today. Oh, today is the sound of a victory. We're gonna hear it. Come on, let's shout a praise to our God. And now let's sing songs to God. Hallelujah. Whatever happened to our yesterday, let's say goodbye to it. Amen. Today is present. Let us live in the present. Hallelujah. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my old ways. Praise the Lord, I've been born again. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my old ways. Praise the Lord, I've been born again. Oh, I've been born again. Come on, let's sing. Goodbye. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my old ways. Praise the Lord, I've been born again. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my old ways. Praise the Lord, I've been born again. Again and again, you rescued me out of the mess I was in. You traded my sorrow for something to sing. I'm dancing on the grave that I once lived in. Let's say goodbye to yesterday. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my old ways. Praise the Lord, I've been born again. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my old ways. Praise the Lord, I've been born again. The mess I was in, you traded my sorrow for something to sing. I'm dancing on the grave that I once lived in. Again and again and again and again, you rescued me out of the mess I was in. You traded my sorrow for something to sing. I'm dancing on the grave that I once lived in. Oh, 'cause we have decided to follow Jesus. Say, "Fall behind." I have decided to follow Jesus. follow Jesus. The world behind, the cross before, and I won't turn back. I have decided to follow Jesus. The world behind, the cross before, and I won't turn back. Say, and I won't turn back. And I won't turn back. And I won't turn back. Say goodbye. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another minute in my own. Praise the Lord. Praise the Lord. I've been born again. Goodbye, yesterday. I'm living in the light of a new day. I won't waste another, waste another minute in my own way. Praise the Lord. I've been born again. I've been born again. I've been born again. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I'm alive. Jesus gave me life. He opened up my eyes. I can see clearly now. Oh, everybody dance now. Oh, everybody give it up for Jesus. Give him glory, glory as Redeemer. Everybody give it up for Jesus. Praise his name. Let this be our desire. My desire is to lift you higher. It's only burning brighter. This passion inside of me. Oh, everybody dance now. Oh, give it up for Jesus. Give him glory, glory as Redeemer. Everybody give it up for Jesus. Praise his name. Everybody give it up for Jesus. Give him glory, glory as Redeemer. Everybody give it up for Jesus. Praise his name. Let the praise of our hearts come out. This praise is bursting out. I can't contain it now. This praise is bursting out, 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 out. This praise is bursting out. I can't contain it. Church, right now. Let's just seek the presence of God. As we come to worship Him right now, we are carrying something inside of our hearts. But let that burden, iharapit naton kan Lord. Let's just give it to Him. We have a God, a God that we can trust, a dependable God. And as we come to sing this song to Him, open your hearts. Open your hearts right now. Come on, church. Open your hearts right now. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood. And what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Perfect submission, and all is at rest. I know the author of tomorrow has ordered my steps. So this is my story, and this is my song. I'm praising my risen King and Savior all the day long. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. You say, I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, Just seek the Lord. Just know we can trust Him. We can trust. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He never fail. He will never fail. That's why I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. So I sought the Lord. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, 'Cause you are a good God. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. So I trust in you. You are here, moving our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, worship you, I worship you. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. And you are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. Way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. So is you are. So good. Even when I don't see it, you work. Even when I don't feel it, you working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, even when I don't feel it, even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. You have no rival. You have no equal. Now and forever. There is none beside you, Lord. And so we trust in your name, oh God. 'Cause you are dependable. Thank you. Thank you, Lord God. Receive the worship of your people, O Lord. And right now, God, we are now ready to receive whatever word you have for us, God. Thank you, Lord. Thank you for your faithfulness. Thank you for your goodness, O Lord. And we are here because of who you are, Lord God. Not because of our strength, but because of what you have done in our lives. Thank you for sustaining us, O Lord. This is our worship, O God. Receive this, O Lord. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Father, most holy one, we exalt you in this place. You are most worthy to be adored. You are worthy to be magnified, exalted, and no one could ever compare of your greatness, Lord God. And so this morning, Lord God, we acknowledge your very presence. You are a God who do miracles. You are a God who keep promises. You are a God who is faithful. You are a God who is powerful. And this is the God whom we believe, whom we trust, whom we serve, and we know that you will never fail us, Jesus. That amidst of all that we go through in this life, maaram kami, O Dios, that you are with us in every step of our way. And so this morning, O God, we pray that your presence be here, O God, hovering in each heart, Lord God. Let your words be revealed, O God. Use your people, O God. Use your servant, O God, to share your word, to reveal your message this morning, Lord. Let your wisdom, O God, be revealed, O God, hini nga takna, O Dios. Our hearts are ready to receive you, Lord God. And we are so excited to know what you have prepared for us, Jesus. We give you back all the glory, all the adorations, and all the praises. And we ask this in the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Sige, so pwede na po kita magkalingkod, ano? Good morning ha aton ngatanan and happy Sunday, everyone. So it's so nice to see you all here. New faces, no? An aton mga atis and kuya. Tapika anay an imo sapit ngan yakni hiya nga, "I'm so happy that you are here." Amen, no? Padayon la kita ngada kan Lord. So, maski ano pa man aton mga pinag-aagihan yana ha kada tagsa nga kinabuhi. So, I hope that you're all comfortable. Ngan, of course, an aton mga live viewers, you are welcome to hear han message yana, ano, and we are so grateful nga kaupod liwat namon kamo yana nga Sunday. So, before anything else, I will show you a video first. Adi. Dapat sa Quiapo. Alis, alis, alis. Asya na adto, guys. Balitaw, actually, this is a true to life story of Daniel Dijapin ha Quiapo, no, ngan ini hiya nga, ini nga bata, nagbabaligya hiya hin roses para makasurvive. Ngan he fought his life on a daily basis. Kasi kinahanglan niya, di ba na, kun natapos naton an video, maupay sana kun natapos an video. Kun natapos naton an video, grabe talaga an iya pinag-agihan para makasurvive. Mabaligya, nakaturog ha street, and so on and so forth, ano. So, it's just like life hini nga bata. I don't know, siguro diri hiya an literal. Literal nga ada ka ha street nakaturog, or I don't know, bangin may-ada didi, ano, nga na-experience naton nga sugad hinin aton pinag-aagihan. So, kumbaga, an level of difficulty when it comes to an reality of life nga aton na-experience. So, ikaw, so what do you do in your daily life para makasurvive? Ada ka ba han survival stage han imo kinabuhi? Or what have you been fighting all this time? Are there battles nga diri natatapos? That it feels like nagbibinutong ka hin rope. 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 Tapos diri mo ma-reach an end. Waray katapusan na ini nga akon ginaagihan. Baga it is a cycle nga sige na la balik-balik han akon pinag-aagihan. So maybe you have been fighting battles for so long, battles sa imo hunahuna, ha imo kalugaringon, battles when it comes to family, battles when it comes to finances, or ha imo academic works, settling a stable job, or may-ada ka mga recent loss yana, an mga sakit nga aton na-experience, or it could be our spiritual state, managing our ministry, or battles in how to face the future, and so on and so forth. Kasi kada han aton mga na-experience yana, ano. Bugto, pagod ka na ba? Bato na niyo. Pagod ka na ba? Or pagod na ba tayo? Ay, dana nagkuan, nag-amin. Because today, bugto, God will encourage us through His Word that amid with the battles nga aton na-experience, we have in mind, at tuguti la ito nga akon gin-share kanina, God is assuring us today that He is with us every step of our way. And that will lead us to our theme for today, which is entitled, When God Fights for You. And that will be found in Joshua 10, verses 1 to 15. So let us get our Bible and let's go to the book of Joshua. Ano nangyari na akong baba? Sige, balitaw. Kaya ta ini. Sige, When God Fights for You, Joshua 10, verses 1 to 15. Sige, maupay an may-ada kita Bible, no? So, let's read verse 1. So now, Adoni-Zedek, king of Jerusalem, heard that Joshua had taken Ai and totally destroyed it, doing to Ai and its king as he had done to Jericho and its king, and that the people of Gibeon had made a treaty of peace with Israel and had become their allies. He and his people were very much alarmed at this, because Gibeon was an important city. Like one of the royal cities, it was larger than Ai, and all its men were good fighters. So Adonizedek, king of Jerusalem, appealed to Hoham, king of Hebron, Piram, king of Jarmuth, Japhia, king of Lachish, and Debir, king of Eglon. "Come up and help me attack Gibeon," he said, "because it has made peace with Joshua and the Israelites." Then the five kings of the Amorites, the king of Jerusalem, Hebron, Jarmuth, Lachish, and Eglon, joined forces. They moved up with all their troops and took up positions against Gibeon and attacked it. The Gibeonites then sent word to Joshua in the camp of Gilgal, "Do not abandon your servants. Come up to us quickly and save us. Help us, because all the Amorite kings from the hill country have joined forces against us." So Joshua marched up from Gilgal with his entire army, including all the best fighting men. The Lord said to Joshua, "Do not be afraid of them. I have given them into your hand. Not one of them will be able to withstand you." After an all-night march from Gilgal, Joshua took them by surprise. The Lord threw them into confusion before Israel, so Joshua and the Israelites defeated them completely at Gibeon. Israel pursued them along the road going up to Beth Horon and cut them down all the way to Azekah and Makkedah. As they fled before Israel on the road down from Beth Horon to Azekah, the Lord hurled large hailstones down on them. And more of them died from the hail than were killed by the swords of the Israelites. On the day the Lord gave the Amorites over to Israel, Joshua said to the Lord in the presence of Israel, "Sun, stand still over Gibeon, and you, moon, over the valley of Aijalon." So the sun stood still and the moon stopped, till the nation avenged itself on its enemies, as it written in the book of Jasar. The sun stopped in the middle of the sky and delayed going down about a full day. There has never been a day like it before or since, a day when the Lord listened to a human being. Surely the Lord was fighting for Israel. Then Joshua returned with all Israel to the camp of Gilgal. So blessed be the reading of God's word. So again, an aton theme for today is when God fights for us. Yakni daw la anay nimo sapit nga bugto, ipinapaglaban ka ni Lord. Kun waray naglalaban ha imo, hi Lord an naglalaban para ha imo. So, medyo haruhalaba an aton passage, ano, today. So, that's why kinahanglan na naton tikangan. Pero sobra ka interesting hini. As you can see, there are two miracles happened in our passage. So, let's have first, I know that you're very familiar with the book of Joshua. No? Kadadamo han war nga mga nag-agi hini didi. An book of Joshua. And we all know that the book of Joshua, this is the story of the Israelites conquering the land of promise, which is Canaan, no? And after 40 years of wilderness, hini nga mga Israelites, na-reach nira ini nga land of promise. And we all know that hini nga conquest, it was Joshua who led the Israel. Hiya an successor ni Moses. And then, this was also the time, hain na ngani an aton mga tribes, an aton 12 tribes para aton Christmas party. Asya gihapon ini an time kun diin igdi-distribute ni Lord an land ha kada tagsa nga tribe, ano. But here, in our passage, specifically chapter 10, this was the time of conquest, redeeming the promised land, which brought about 7 years before nira na-possess an land. Actually, adi hiya, ha latter part na hiya, kasi na-redeem, nakuha naman nira an Ai, pati an Jericho. Di ba? So, na-destroy na ini nira. So, adi na hira an after nga mga nations nga kinahanglan nira ma-conquer. So, again, before han aton passage, tapos na nira makuha hi Jericho, tapos na hi Ai, ngan hi Gibeonites naman. An mga Gibeon naman, Same gihapon, ira na-embrace. Na-conquer na nira. Kay ano, an ginhimo han Gibeonites, waray hira makipaglaban. But they made peace treaty. Kumbaga, nag-agree hira, nagkamay-ada hira contract nga ma-surrender kami ha iyo. Tungod nga nabaroan nira nga an ginhimo han mga Israel, han Ginoo, ha Ai pati ha Jericho, nahadlok na hira gid daan. So, nagkuan na la hira, ginhatag na la nira nira mga sarili. An funny pa hito dida kay, diri la hiya nga, "Okay, we surrender. Sugad na ito." No, but gin-deceive pa nira an mga Israel. Kunwari hira nga tikang hira ha harayo. Pero actually, 9 kilometers la hira an kaharayo tikang dida han encampment ha Gilgal. So, grabe an desire han mga Gibeonites para diri la hira ma-wipe out. So, sugad ito an nahinabo. And the war continued. Kasi damo pa an mga nations na kinahanglan pa ma-conquer. So, as you can see, ini nga aton passage, this is more about war. Ngan didi gihapon naton makikita kon paano mamuhat an Ginoo ha life han mga Israelites people. Sige, so let's start. Ha verse 1. So here, "Now Adoni-Zedek, king of Jerusalem." So asya ini an initiator. Usa nga king han Jerusalem, so one of the Canaanites, heard that Joshua had taken Ai and totally destroyed it. So tungod nga nabaroan nira nga nakuha na nira an Ai, an Jericho, napatay na nira pati an mga kings, tas nabaroan pa nira nga an Gibeon had made a treaty peace with Israel, then na-alarm na hira. Nabaroan nira, so na-alarm na hira ini nga king of Jerusalem that time. So what had happened? Adi an encampment ha Gilgal, hi Jericho, nakuha na nira, hi Ai, hi Gibeon. So kadadamo pa, di ba? Kadadamo pa han igko-conquer han mga Israelites. Pero that was the promise of God, that they will inherit the land. Di ba? So after that, he and his people were very much alarmed at this because Gibeon was an important city. So hi Gibeon, diri la hiya guti nga city, but it was a large city considered as one of the royal cities. Ngan, another thing, mas dako hiya kan Ai. Ate Eileen. Mas dako hiya kan Ai, how come kuno nga nag-surrender ini hira? Nga mas dako man ngani ini kan Ai, hi Ai ngani napirdi, asya pa ba ini nga Gibeon kuno? Nga nag-surrender na la, and all its men were good fighters. Kumbaga, we cannot see any reason kun kay ano nag-surrender ini nga Gibeon. So, baga alarming ini hiya nga part. So, what had happened? Ini nga king of Jerusalem, nag-appeal hiya. Pag-appeal ngani, kinahanglan gud ito hiya. Seryoso gud ito hiya nga butang. Nag-appeal hiya han upat pa nga kings, which are, ini hira, ba na ira mga ngaran? Hoham, king of Hebron, Piram, king of Jarmut, Japhia, king of Lachish, and Debir, king of Eglon. So, grabe. Grabe na ini hira. So, nabaraka hira. And then, what had happened? Yun, nagsarabutay na hira. Then, afterward, siya na ini hira nga mga five Amorites king. Afterward, pagka verse 4, nayakan na ini nga king of Jerusalem, "Come up and help me attack Gibeon," he said, "because it has made peace with Joshua and the Israelites." And the Israelites. Then afterward, then the five kings of the Amorites, adto nga lima, joined forces. So they have agreed to join force kasi this was very alarming. So dapat may-ada na kita buhaton. And what they do, they move up with all their troops and took up positions against Gibeon and attack it. So, waray na kuan, waray na uro istorya. Siya ni nag-igo-go na gud ini naton nga kinahanglan naton ma-attack ini nga Gibeon. So, kay ano an Gibeon an ira gin-attack? You know what? Gibeon was one of the Canaanites. Gibeon was one of the enemies before. Ngan siring ko pa ngani ha iyo, an Gibeon, nag-surrender hira tungod nga nabaroan nira kun paano gin-wipe out han Lord an Israel an Ai pati Jericho. So from that moment pala, na-acknowledge na nira an power han Ginoo kun ano an iya kakayahan. And what they did is gin-present nira an ira kalugaringon nga tikang hira harayo, nagdara pa hira hin mga evidence, like, an ira mga footwear, mga rubana, an ira mga bread, mga magmara na, an ira mga, wa, di ngay-an ito. An ira mga bado, mga guba-guba na, gin-present nira an ira kalugaringon para karawaton la hira. No? So they have surrendered, for they feared that they might be wiped out. And you know what? Ano pa an yakan hini nga mga Gibeonites? Ha Joshua 9, nayakan hira that we are now in your hands. Do to us whatever seems good and right to you. So these were their words. Ngan, you know what? Mga after 3 days, nabaroan nira nga gin-deceive hira. Actually, na-deceive an Israel because they did not consulted God. Pero you know what? Grabe an grasya ni Lord, because even though they were deceived, but still, these Gibeonites, they were accepted. And they made an oath. Ngan ito nga oath, gin-honor ito ni Lord. Up to the point nga naging allies na hira. Ginkarawat na hira as a friend, not as enemies. So what had happened? They became servants and woodcutters and water carriers for the community and for the altar of the Lord. So naging servants na hira han mga Israelites. Consequence of their deception at the very first, no? So next up, pagkadi ha verse 6, the Gibeonites then sent word to Joshua in the camp at Gilgal. So, tungod nga diri na hira enemies, hi Gibeonites nag-send hiya hin word kan Joshua. Nayakan hiya, "Do not abandon your servants. Come up to us quickly and save us." Imagine, five nations an ma-attack ha ira. Five nations an ma-attack ha ira. So, grabe na siguro an ira kulba hini, grabe na an ira fear nga bangin lugod kami didi mamatay, no? So, nayakan pa hira, "Help us, because all the Amorite kings from the hill country have joined forces with us." You know what, mga bugto? Here, just because of these Gibeonites nga nag-made peace or treaty to the Israelites, nagkamay-ada lugod hira dako nga enemies, damo nga enemies. In one situation, may-ada na five nations nga ma-attack. No? And here, it was inevitable. It was understandable nga han time nga nag-ask ini nga mga Gibeonites kan Joshua hin help, meaning the Israelites will be involved. Ngan, an pakiana ngadi, gin-accept ba ni Joshua? Kumbaga kan Joshua, they were enemies before. Tapos lima nga nations. But you know what? What had happened? Nag-respond hi Joshua. Nag-respond hi Joshua. Gin-accept niya because sugad ito an iya pag-embrace han oath or pag-respect han oath. He was a man of his word because nag-oath hira before ngada kan Lord. So here, we can see that battles are everywhere in our journey. As a Gibeonite, nag-surrender man la kami. Why is it so that there are five nations who will attack us? Di ba? Not just one nation, but five nations who were about to attack. Have you experienced it that after facing one problem, you face another concern within the day, or within the week, or within the whole month? Baga-baga man la ito hiya kun magtutuon ka na, pagkita mo, waray naman bugas. Ay, sige, maglalason na la ako for the kape na la. Pero, pag-abri man nimo sulane, ay, waray liwat gas. So, katapos pag-abri han gas, sige, mapalit na la ako. Kon may motor ka, isasakay mamotor. So, nagkuan ka, nag-drive ka na, waray ka pa mayaabot ha Shell, waray na liwat gas an imo motor. So, an imo mayayakan, "Oh, what a day." Or I don't know, bangin ito nga may-ada talaga mga magsakit nga aton mga na-experience, nga bagat katatapos pa man la hadi, adi na liwat, adi na liwat. Na-experience na ba ito naton? Yes, oo, na-experience na ito naton, ano. And truly, battles are just everywhere. Battles are so unexpected. So that is why, yana, God is actually trying to remind us nga kinahanglan na naton ma-embrace an mga valleys, ma-embrace an mga challenges sa kinabuhi, kasi diri talaga naton hira madadalaganan. And God will teach us today kung paano naton ma-view an kada battle nga iga-allow han Ginoo ha aton. So here what had happened, hi Joshua nag-respond hiya promptly, without hesitation, because Joshua was honoring the Lord. Di ba? He was honoring the Lord. And you know what, mga bugto? Because Joshua honored the Lord, the Gibeonites received the same favor nga ginahatag han Ginoo kan Joshua, same gihapon ha ira. Because, aw, adi na, diretso nag-respond hi Joshua. So, Joshua marched up from Gilgal with his entire army, including all the best fighting men. So, for the go talaga hi Joshua nga mag-rescue han mga Gibeonites. And for Gilgal, an ira encampment to Gibeon. So, nag-march hira all night. So, asya ini hira an mga nations nga about to attack Gibeon. So, nag-march hira ngadto ha Gibeon right away because they asked for help. Ngan didi, bugto, makikita naton paano ba na-receive han mga Gibeonites an favor nga ginahatag niya kan Joshua. Pagka verse 8, nayakan hi Lord kan Joshua, "Do not be afraid of them. I have given them into your hand. Not one of them will be able to withstand you." Ngan I know, bugto, these words are very familiar ha aton nga always ini ginyayakan ni Lord ha iya people when it comes to before hira makipagsapalaran, or when it comes to reminding his leaders as to how to lead the people, di ba, kan Moses, even kan Joshua, hini nga entire book of Joshua, pirmi ini ginyayakan ni Lord. Ngan, even from the very beginning, before na-conquer ni Joshua together with the Israelites an land of Canaan, may-ada na promise nga ginhatag hi Lord. Ngan makikita ito naton ha Joshua 1. Di ba? Basahon ko la. So, nayakan ni Lord, "Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Keep this book of the law always on your lips. Meditate it on day and night so that you will be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful." Asya ini an promise ni Lord. "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go." So even before conquering the land of promise, the Lord has already give his promise to the Israelites people, to Joshua, to never be afraid, that he will give the victory to the Israelites people, that he will be with them as they journey before, or as they conquer the land of promise. Bugto, they already have the word of God, the promise to keep. And this is very important, no? This is very important when it comes to us, kita nga mga nangangalagad kan Lord, that before we face a challenge, it is very important nga maaram kita nga hin-o ba talaga an Ginoo nga akon gintutuohan. Hin-o ba talaga an Ginoo nga akon ginseserbihan? Because if we do not know the reason, then definitely, when God will tell you, "Do not be afraid," no one will withstand you. Or waray makakalabot ha imo, waray makaka-defeat ha imo, waray circumstance nga makakapag-drown ha imo. Matuod ba kita kun diri naton kilala an Ginoo? Di ba diri? That is why it's very important nga hi Lord ginre-remind kita kun diin ba kita ma-depend. Kun hin-o ba talaga an Ginoo ha aton mga kinabuhi. Because same with us, as we conquer our promised land, we know that there are a lot of hindrances or hardships. Life is full of hindrances and hardships before you reach the promised land. These promises of God that you have been awaiting, that you have been awaiting, always be reminded han word ni Lord that He always fights for you to redeem it, to fulfill it, to conquer it. And God wants you to be confident, not with your own strength, but with God's strength. In any situation, kun ano an kaya himuon han Ginoo ha imo kinabuhi. Di ba naano hi Lord? "Do not be afraid of them. I have given them into your hand." Actually, ginhatag na ni Lord. Ginhatag na. It's already a conclusion. Ayaw kahadlok, Joshua. Even these are five nations. But I have given this already into your hand, and not one of them will be able to withstand you. So ikaw nga ma-face han war with these five nations, ano an magiging appeal hini ha imo? Of course, you will be strengthened because the Lord is with me. The Lord is with me in this journey. And I know that this is not about our strength han pakipaglaban ha ira, but this is all about the God who is behind everything hini nga war nga amon kakadtuon or igko-conquer. Because bugto, when God fights for you, then you need to be reminded of When God fights for you, engrave this ha imo kasingkasing, that we should fear not, for His favor rest within you. And that is our first point. Fear not, for His favor rest within you. Favor. Say favor. Amen. Favor is within you, bugto. So God's favor will always be on His people. Han time nga naghatag an Ginoo han promise kan Joshua nga, "Do not be afraid. Ginhatag ko na ini ha imo mga kamot." That is already a favor nga na-receive ni Joshua. Ngan at the same time, na-receive han mga Gibeonites. Ini nga mga Gibeonites, though they were not worthy, but they have received the same favor because of the life of Joshua. That even in the difficulties, God's favor will always be available, ano? And that is why we need not to be afraid when we are in a battle. We can relate to the Gibeonites people, no? Because they are actually not worthy with the favor. Same gihapon ha aton. Han time nga diri pa naton kilala hi Lord, we still don't have relationship with Jesus. That is why it is very important nga pag ginkikilala naton hi Lord, we need to make sure nga may-ada kita relationship kan Lord. Because that's only the time nga nagkamay-ada na kita han relationship kan Lord, na-receive naton an favor tikang ha Ginoo. And the same favor that received by the Gibeonites people, He has also granted it with us. Nai-extend gihapon ito han mga tawo nga nagkakamay-ada relationship ngada kan Lord. So the favor of God to Joshua was very evident, knowing that he is known to be faithful and obedient servant. And grabe talaga an life ni Joshua. He was really a true servant of God. Faithful and obedient servant. But bugto ha, mind you, though grabe an profile ni Joshua as a servant, may-ada gihapon hira mga kapakyasan hini nga ira pag-journey hini nga Joshua, hini nga book of Joshua. Just like what I have told you, na-deceive hira han mga Gibeonites. And before nira ma-destroy an Ai, an ira first attempt, waray hira maging successful because of a sin, of Achan's sin. Pero, the Lord never leave them nor forsake them, but the Lord was always with them in every step of their way. Ngan sugad hini an klase nga favor an ginahatag ni Lord ha iya mga servants. God's favor will only rest to His people. And I know that you have that favor. Favor ngada kan Lord. Do not allow the enemy to tell you nga waray pabor an Ginoo ha imo kinabuhi. It may be difficult ha yana nga mga kaorason or ha yana nga state han imo kinabuhi. But bugto, it will never be forever. It will not remain the same. May-ada gihapon ito hiya katalwasan an aton mga gin-aagihan. That is why when we are in a battle, God requires us to trust and have faith on what He can do. It's not about us. Kun ano an aton kaya mabuhat, paano naton hiya madi-deal, but it's will always be about on what He can do. It will always be about on what He can do and not what we can do. Because if God did it before to His people, if God gave the favor to Joshua, to the Gibeonites, He will also do it in your life. Because God is with you. Because you are knowing God. Because you are having a relationship with God. Because if you do not have a relationship with God, then you are not here in this place. Then you will not be watching hini nga aton sermon. Because you have the desire to grow when it comes to your spirituality. Di ba? Diri kita maghahatag han oras kumadi just because of waray la, but because we are seeking for eternal purpose. And that is why, kun an Ginoo ginbuhat niya han iya katawhan han una, He will also do it ha imo kinabuhi. And you need to believe it, bugto. Habang pinapaglaban ka ni Lord, He is telling us to keep trusting. Trust. Say trust. Trust is believing even if diri naton nakikita. Trust is believing even if it's so impossible. You trust the God who is behind the situation. You do not trust the situation, but you do trust the God who is the owner of the situation, who allowed the situation. We may not know it kun paano ni Lord hihimuon an mga butang, but there is nothing to worry about because there is a promise to keep. Hi Joshua, diri hiya maaram. Five nations? Paano ini namon mako-conquer? Paano namon made-defeat ini nga five nations? Diri hiya maaram. But bugto, he did not worry. But instead, naging confident la hiya because there was a promise to keep. And he did it before already. Makadamo na nga mga instance nga naging victorious hira when it comes to conquering a land. So, yana pa ba magda-doubt an mga Israelites people? Not at all. Diri na. Because ginpakita na han Ginoo ha ira in the very first place. Just like what is written in Proverbs 8:35. "For those who find me find life and receive favor from the Lord." Me refers to wisdom, and we all know that wisdom, we can only get wisdom from God. So if you find wisdom, if you find God, you will find life and you will receive favor from the Lord. So that is good that you are continually seeking. We are all continually seeking han aton relationship kan Lord, because we all know that this is only the relationship that will last forever. Because we are all temporary ones. Temporary la ini tanan. Every situation is temporary. But hi Lord, hi Lord an eternal. Hi Lord an aton hope nga diri magpapakyas ha aton mga kinabuhi. So afterward, after an all-night march from Gilgal, Joshua took them by surprise. The Lord threw them into confusion before Israel. So Joshua and the Israelites defeated them completely at Gibeon. So Israel pursued them along the road, going up to Beth Horon, and cut them down all the way to Azekah. After all-night march from Gilgal. Bugto, all night hira nga nag-march to Gilgal. Di ba nakita naton an distance kanina? Gilgal to Gibeon, all night hira nag-march. Tas afterward, diretso hira sumalang pag-attack. Di ba? Took them by surprise. Joshua and Israelites defeated them completely ha Gibeon. So, diretso hira nag-attack dayon pag-abot. Would you imagine? Naglinakat ka han pira ka miles, pira ka kilometers. Tas nakipag-away ka dayon, nakipagpinchingay ka dayon. Di ba? Bakit kaguguol na pwede may rest day la anay nga one day? Di ba? Asya ito yana an aton culture, rest day la anay one day, tas sunod la liwat. So, ha ira diri. Grabe an obedience han mga Israelites people. But diri didi nagtatapos pa an labanan. Kasi diri pa ito dida nauubos. Though may-ada na hira iba nga na-defeat that time, ha Gibeon pa la, nagpadayon ini nga mga enemies ha Beth Horon down to the Azekah and Makkedah. Makkedah Bay? Makkedah. So, as they fled before Israel, on the road down to Beth Horon, di ba? So, may-ada pa remaining nga mga enemies. Diri pa nira tanan nawawasak or napapatay. So, ang ginbuhat ni Lord, He hurled large hailstone down on them. Katikangan an nakipaglabanan an mga Israelites. But bugto, habang nakikipaglaban an mga Israelites, the Lord was also doing something. Ngan adi an pinaka-amazing pa. Di ba nag-throw hi Lord han mga large hailstones han enemies. Ngan more of them died from the hail than were killed by the swords of the Israelites. Mas damo an napatay han ginbuhat han Ginoo kaysa han mga ginpinching han mga Israelites. Di ba ka-amazing? Ka-amazing nga grabe an pamuhat ni Lord ha kada battle nga aton ginfe-face, ha kada war nga aton ginko-conquer. Diri talaga ni, diri kita niya ginpapabay-an. Bugto, God has already assured Joshua the victory. An kanina an promise, di ba nga, "Do not fear." Assured victory na ato nga ginhatag ni Lord. But still, the Israelites people, they need to go through the process. And it's the same thing with us, that He wants us to go through the process. Sometimes, God wants us to be in the battle. God wants us to be involved. Gusto ng Lord na may gawin tayo. Life is full of battles. Life will be full of wars. Damo an aton mga pag-aagihan. But having the faith to God, having a faith with God, it does not only mean na waray kita bubuhaton. Here in our passage, God is teaching us to be involved. Joshua has already received the promise. Kumbaga, ay, kay hi Lord, the Lord is with us. So, nagminartsa na kami whole night, tas diretso maatake. Kuan man ini, hi Lord na la ada ito, bahala na la ito hi Lord mamuhat. But no, nakipaglaban hira. They have obeyed. They have fight. They have fought the fight. Waray hira nag-inukoy. May-ada hira ginbuhat. It's just like, for example, you are battling when it comes to your finances. Bugto, an favor ni Lord, available talaga ito hiya. Pero, kinahanglan may involvement ka. Managing your finances, manage. Oh. So, paano pag-manage? Magtitipid kita. Kailangan magtipid. Or, kinahanglan idisiplina mo an imo kalugaringon. Diri ka magpipinamalit han maski ano nga diri hiya necessary. Kun ano la an para yana, an siya la dapat. Di ba? That is the idea. Gutiay na hiya, ano, adi na adto, Gilgal. Oh, so nag-march hira Gilgal, thank you. Gilgal to Gibeon. Tapos, pwede pa. Touch screen niya. So, Hebron, ini nga mga nagpaka-red, Jarmuth, Libnah, Lachish, Eglon, Debir, Hebron, hira an nag-attack han Gibeon. Tapos, what had happened, an iba nga mga naka-survive, kadi kan Beth Horon, di ba, ha aton passage makikita hiya. Didi hira nag-escape after han counter-attack. Pero didi liwat hira nga portion ginlabugan han hailstone ni God. Nga dida liwat damo an namatay. Pero take note, bugto, diri pa ini hira tanan namatay kay an mga kings, hala, hira an mga nag-flee. Hira an mga nandadlagan, bahala la an mga soldiers magkamagtay. Basta an mga kings, waray pa ito hira dida kamatay. Later on, i-discuss pa ito hiya naton. So, the Israelites fought by their swords. At the same time, God was at work, making miracles to defeat the enemies. So, you see, God was with them in defeating the enemies. They were never alone. God was really with them. And it's the same thing with us, bugto. When we are fighting battles, kaupod naton hi Lord permi. Diri man naton nakikita, pero God is doing something behind. And we should never forget that. And let's see what is written in verse 12. On the day the Lord gave the Amorites over to Israel, Joshua said to the Lord in the presence of Israel. Ha iba nga translation ha NLT, diri hiya said, but prayed. Joshua prayed to the Lord in the presence of Israel. Adi an iya prayer, "Sun, stand still over Gibeon, and you, moon, over the valley of Aijalon." So the sun stood still and the moon stopped. Normal ba hiya nga prayer nga, "Lord, pa-stop la anay an sun, pati an moon"? Di ba? It's something diri hiya normal. Kay an aton earth, kinahanglan niya mag-rotate. An mga science major didi. Di ba kinahanglan niya mag-rotate, diri hiya pwede mag-stop. Pero sugad ini an prayer ni Joshua. Till the nation avenge itself, its enemies. So what is the purpose kun kay ano asya ini an prayer ni Joshua? Kasi an nangyari, the sun stopped in the middle of the sky and delayed going down about a full day. So, ha aton 24 hours, may-ada talaga gab-i. Pero hito nga time, that full 24 hours, waray naggab-i. Kasi, nag-stop an sun. Or diri man nag-stop, na-delay an sun, pero waray hiya mag-set. An moon gihapon, nag-stop hiya. And this will lead us to our next point, which is, He is able. When God fights for you, He is able to stop the sun and moon to give you victory. He is able to stop the sun and moon to give you victory. So here is the reason kun kay ano asya ini an prayer ni Joshua nga, "Lord, kinahanglan mag-stop an sun ngan hin moon." Because gusto ni Joshua, kinahanglan waray gud usa. No one will withstand hini nga war, hini nga pag-conquer, hini nga five nations. Kinahanglan gud nira mamatay nga tanan. And so, that is why asya ini an prayer ni Joshua. Because nadiri hi Joshua nga waray maka-escape that time. Waray maka-escape that time. Kasi, adi, balik kita han. Adi, kuan. So, adi. So, di ba, didi an Gibeon? So, hini nga time, adi didi an, so, adi an enemies, no? So, nag-attack na hira. Naabutan hira gab-i. So, hito nga time, ini hiya nga ridge, dida nag-flee an mga enemies. So, pag maggab-i ngani kuno, there will be a lot of enemies nga makaka-escape. So, that is why, asya ito an gin-ask ni Joshua nga, "Lord, please stop the sun and the moon until mamatay ini nga tanan nga mga enemies." So, didi an ira pagitan, nag-escape hira, pero dida, gin-grant ito ni Lord nga stop la an sun pati an moon. Tas dida, nagkamagtay gihapon an mga enemies. Yun. So here, we can see how really powerful God is. No? Didi actually, an aton makikita kung gaano talaga ka-powerful ni Lord, that even the sun and the moon obeyed Him. Kakano pa ba nag-stop an moon? Kakano pa ba nag-stop an sun? Di ba, waray pa naton ito hiya ma-experience. Siring pa ngani ha verse 14, "There has never been a day like it before or since, a day when the Lord listened to a human being." Or an iba nga version na yakan that there has never been a day like it before or since, a day when the Lord answered a prayer such. Nga sugad ito nga klase nga prayer nga gin-grant ni Lord. So surely, the Lord was fighting for Israel. Bugto, siring able. Dako, able. Yes. God is able to move that mountain nga imo ginkakaatubang yana. God is able to heal your sickness. He is able to provide han imo mga kakulangan, han imo mga gin-iinampo ngada kan Lord. He is able to change your heart if there is something happening ha imo kasingkasing. Bugto ngadi, it's not about the miracle that God was able to stop the sun and the moon, but it's all about His power. Ano an kakayahan han Ginoo para i-grant la ito nga victory nga iya na gin-promise sa imo? That's the idea. Asya ito an kinahanglan naton ma-grasp yana nga kaorason. He is able to stop the sun and the moon just to give you the victory. Kasi han gin-stop ni God ini nga sun and moon, while they were fighting, they were able to defeat the enemy. Till the nation avenge itself on its enemies, or until the nation of Israel had defeated its enemies. Sa NLT nga version, asya ito an nakabutang dida. Until natapos nira an pakipagsapalaran. So God is able to do it just to make you a victor. Just to make you victorious. God is able to do such things para la maging successful or para la mag-grant an imo prayer. This miracle only shows that the Lord was really fighting for the Israel. They were never alone in that battle. Ngan bugto, ha aton mga victories, ano, there are hidden works of God that we don't usually notice. Nga may-ada ngayan hiya ginhihimo, may-ada ngayan hiya ginpapa-stop para la may-ada mag-grant nga prayer or plea nimo ngada ha Ginoo. For example, maybe it's a vehicle that supposedly mahi-hit ka. Tas madidisgrasya ka or mawawarayan ka han life. Pero waray ito ig-allow ni Lord. Then you still have a second life. Ito hira, mga normal la ito hira, diri naton hiya nare-realize. Pero God is actually doing it. His protection is upon us. Or maybe, it's the only requirement needed for you to get that job, but God made a way to reconsider your application. Bagat pagkita mo pa la han mga requirements, but diri ka na mapasar. Pero hi Lord, iba an iya pamaagi pag-reconsider han imo application. Or maybe there is a hatred or unforgiveness ha imo kasingkasing to someone, but by God's grace, hi Lord, slowly ginchi-change niya an imo kasingkasing. Di ba, susugad hito namumuhat hi Lord ha mga butang or ha mga situations nga diri naton nakikita, diri naton na-observe, diri naton na-realize, but God is actually doing something para la tagan kita han victory. Para la i-grant niya ito nga prayer. Pero siguro an question, pero kay ano maiha? Asya ito pirmi an question, ano nga, if God is granting us that prayer, then why is it too long? Kay ano hiya maiha? Kasi God has also a purpose kay ano gina-allow ito niya. Di ba? May-ada ito always purpose hi Lord. Pero when there is already a promise to keep, then that will be our confidence. An promise nga ginhatag han promise keeper. Here we can realize that is anything too hard for the Lord? May-ada ba makuri ha Ginoo? Bugto, waray. Masakit la yana, makuri la yana. Kasi ansya man gud an kinabuhi, ano. Diri talaga hiya bed of roses. But bugto, everything will be well when you are with the Lord. Everything is at hand when you have a God who is alive. There is nothing to worry about. In Mark 11:22 to 23, it says, "Have faith in God. The truth is, you can say to this mountain, 'Go, mountain, fall into the sea.' And if you have no doubts in your mind and believe that what you say will happen, then God will do it for you." Joshua said this. Han nagyakan hiya, "Lord, stop the sun ha Gibeon. Stop the moon ha Aijalon. Kasi diri pa kami tapos ha pakikipaglaban hini nga mga enemies. Kinahanglan ma-wipe out ini hira." It's a great faith of Joshua. Nga even the universe, no? Even han mga unexpected nga mga pleadings ngada kan Lord, gin-grant ito niya because of that faith. If a person is walking in the will of God and in the Spirit of Christ Jesus, then amazing things can happen. Ngan bugto, you can also say to your mountains, to that mountain nga nagsige pag-inuro-aligid ha imo kinabuhi, nga, "Fall into the sea." It's your faith that will speak. It's the power of God who will move. Because if you have no doubts in your mind and believe who truly God is, then God will do it for you. Diri man hi Joshua an nag-stop, an Ginoo an nagpa-stop. Ngan maaram kita that it will always be possible because the sun and the moon, they were the creations of God. And they will also obey God kasi kan Lord ito hira. So the word spoken in faith can even alter the heavens and move mountains. There isn't anything that can thwart the purpose of the Lord when He decides to move through the faith of His servants. Waray makakapag-stop han pamuhat han Ginoo if mismo ha imo pagtuo ngada ha Ginoo, nakikita kun gaano kadako hi Lord. Kun gaano ka na-stand hito nga imo faith. No one can thwart the purpose of the Lord if God will decide that mountains will be moved. Pag sinabi na ni Lord nga, "Sun, moon, stop," then He will do it. And it's the same thing with us, bugto, that He is able to stop the sun and moon. I don't know what are those sun and moon nga may-ada ka ha imo kinabuhi just to give you the victory. It's all about God. It's all about the God whom you believe and whom you serve. And lastly, when God fights for you, He is faithful to fulfill His promises one day at a time. Again, when God fights for you, He is faithful to His promises, to fulfill His promises one day at a time. So you know what, bugto, after han ira war, after nira ma-defeat an five nations, ini nga mga Canaanites, though an kings, waray pa ini kamatay didi an mga kings, pero ha mga next nga mga verses, kun igko-continue niyo pagbasa han Joshua 10, dida naton makikita an faithfulness ni Lord. They were able to kill the Amorites king. Napatay nira ini nga five kings. As in, na-wipe out nira an five nations. And they were not just able to conquer the southern cities, but at the same time, kun babasahon pa naton hiya continually, even the northern kings were defeated. Until such time that though may-ada pa mga land to be taken, hini nga portion, but hini nga time, asya nini didi an gin-command hi Joshua, kay lagas na hiya, gin-command hiya ni Lord, nga kinahanglan na niya ma-divide an land to the tribes. Land of inheritance ha mga tribes. So, naging conqueror talaga hira. Ira talaga napatay even the remaining enemies ha Canaan. Pero waray pa ini nira mapirdi nga tanan. Pero hini nga time, nag-decide na an Ginoo nga ig-distribute na an land to the tribes. So the journey of the Joshua and the Israelites of conquering the land was never easy. They have been through a lot of battles and tests of faith at the same times. But there were times, di ba, an yakan ko kanina, that there were also time nga mga failing moments nira kay tungod nga waray hira mag-abide, waray hira mag-consult ngada kan Lord. Yet the Lord was still with them even in their failing times. And it's the same thing with us, bugto. Diri man maging perfect an aton journey ngada kan Lord, but always be reminded nga hi Lord diri kita niya babayaan. God wants us to go back and go back and go back again if ever may-ada man kita mga kapakyasan ha aton mga kinabuhi. And at this moment, when the land was given to the tribes already, it is clear nga may-ada pa mga inhabitants, may-ada pa mga enemies nga nangungukoy hito nga time. And it's the same thing ha aton, ano, bugto, that though we are already in the hands of God, we have come to know Him, we follow Him, we obey Him, His commands, His promises, aware kita hito ngatanan, yet the enemies are still around. And we should know what to do and what to believe in the battle. And that's actually our state yana. That's actually the present state nga may-ada kita nga we already have our relationship with God. We know already God's promises. Or if nagtitikang ka pa la, aada na ha imo an desire, ginkikilala mo na an Ginoo. Pero why is it so that the enemies are still around? Same gihapon ito an nahinabo han time han gin-distribute na an land ha mga tribes. Pero there were still land to be taken. The enemies were still there. An iba nga mga enemies, damo pa an ira mga igko-conquer. Pero gin-appoint na ni Lord hi Joshua para ma-distribute an land to the tribes. Bugto, remember that the Lord will not fulfill His promise overnight. Sometimes it takes time, patience, trust, and obedience. You'll wait up until 7 years for God to fulfill it. Same han ira pag-possess han land. They have conquered the land for 7 years. Ngan waray pa ito karapas an mga enemies, may-ada la gihapon nasalin nga mga inhabitants. Pero waray ito makapag-hinder para ma-possess nira an land. Ngan same gihapon ito ha aton mga bugto. That while we continue with this journey, the enemies will just be around. The challenges will be inevitable. The hardships, the battles, the difficulties of lives will always be evident. And the thing that we need to be reminded of, ano ba an akon dapat tuohan pag-aada ako in the middle of the battle? Ano ba dapat an akon dara-daraon? What am I to believe? What should I, what? Sige, tawa la ni kamo, guys. Di ba? So, ano ba an akon tutuohan? Kasi asya ito, di ba? The mind is actually, hiya an nag-iistorya. Hiya an katikangan. Pag-adi ha aton mind, nag-start na ngani hiya. Asya na, nakuan na la hiya. Na-flow na la hiya tanan. So, ano ba dapat an kinahanglan nga mabaroan naton when we are in a battle? Bugto, remember that He fulfills your prayer one day at a time. So, ano an necessary and what will bring Him glory? Always be reminded of that. That He will fulfill your prayers, your pleadings, your request, one day at a time. An pag-conquer han land, an pag-conquer han promised land, waray nira kakuha dayon, first day pa la nira nga makasulod ha Canaan. Diri, nag-abot pa pira ka years, nakipag-battle pa hira, may mga failing moments pa hira, but they never stop because the Lord's promise was already there. Ginhatag na han Ginoo an victory. Ginhatag na ni Lord an promise through His word. Ha 1 Kings 8:56, it says, "Blessed be the Lord who has given rest to His people Israel, according to all that He promised. Not one word has failed of all His promises which He spoke by Moses, His servant." An aton last nga point is, He is faithful to fulfill His promises one day at a time. And that supports this verse. This verse supports hito nga aton point. Nga according, not one word has failed of all His good promise. Waray maski usa an nagpakyas han tanan nga maupay nga mga promises ni Lord ha mga Israelites people. And it's the same thing with us, bugto. Kun ano man an gin-promise ha imo ni Lord, ano man an gin-reveal ha imo ni Lord, ano man an iyo contract ni Lord, not one of them will fail as long as we are in the will of God. As long as we abide in Him. Di ba, siring pa han Joshua 1, you will be prosperous, you will be successful if you will abide with His word. You will keep the word day and night. Meaning to say, if ada kita kan Lord, then definitely the Lord is a promise keeper. He will fulfill His promise to His people. So whatever it is, bugto, yana that you are facing, what battle or difficulties an aton mga pinag-aagihan, always be reminded that God is fighting for us. And when God is fighting for us, bugto, the Lord is telling us nga ayaw kita kahadlok because an pabor aadi ha aton. That He is able, He can stop the sun and the moon para tagaan kita han triumph or victory. And He is faithful to fulfill His promises to us one day at a time. One day at a time. Siguro diri man buwas, diri man yana pa, pero one day at a time, He will fulfill it. God wants you to be patient. God wants us to be patient. And I would like to share this short testimony. And so this testimony of ours will be shared not for our own credit, ano, but by God's grace alone and for His glory alone. So as early married couple, so we did not start with a life that we have everything that we need for the family. So we started renting an apartment and moved from another to another. So actually, ini nga setup, diri hiya makuri ever since college, asya man gud an setup because diri kami taga Catbalogan. So from Bagacay, Hinabangan, and from Talalora. No, so diri ini hiya makuri nga setup ha amon. Ngan, time nga nag-decide na kami to settle, it's really our decision to stay here in Catbalogan. Kasi unang-una, adi an church, adi an ministry ngan aadi an work. So makain pa man kami. So didi talaga namon gusto mag-settle. So, asya ito hiya. Han ginkasal kami kuan, October 7, 2020, diri na maaram. 22, oo. October 7, 2022. And then, nag-start kami han kuan, apartment la. Ngan, makatulo kami. Nakatulo na kami apartment, tas maguol talaga hiya, bugto. Kay kadadamo han mga gamit. An funny pa hito, nag-iinistorya ito hiya nga, kay ano daw la kuno nag-asawa na, damo na kuno an gamit. Han ulitaw kuno ako, usa man la kuno adton akon pula nga bag. Pero yana, hala, kadadamo na, mga kuan, lamisa, study table. Di ba? So, maguol pag binurubalhin, no? So, ani, han last apartment namon, we have been declaring that asya ini an pinaka-last nga mabalhin kami. That would be our own home, considering nga maguol pag binurubalhin, and so on and so forth. Ngan, we are actually praying for it naman. And yun, so unexpectedly, asya na adto, may-ada na didi chikiting, han June. So we go back han plan. Actually, ha amon na couple, we really set a goal nga at least we have been praying nga for this year, makag-acquire kami, maski la lot. Maski simple la para at least makag-start la kami, di ba? Diri nga waray la mangadtuan an amon mga savings, bagat sugad hito. So we have set goal at the same time, prayed for this, and fast forward, just last month, may-ada kami kilala nag-offer pagbaligya han balay around Guindapunan la hiya. So, adi kami ha Purok 3 yana. An amon apartment yana, Purok 3. Purok 4. So, ginkadto ito hiya namon. So far, okay man hiya. Kumbaga, ha temporary, permanent. Asya kasi ito an amon mantra. Sige, pamiling kita balay, temporary, permanent, okay la ito hiya. At least, diri kami magbibinayad han renta nga 5,000 per month. Kay dako talaga hiya. Imagine, nagrerenta kami tikang han 2022, 5,000, 5,000 to 6,000 han apartment. So, kadadako talaga hiya nga nawawara. So, though as to convenience, mas harani an amon apartment yana. Tas didto kasi medyo lalakton hiya. Pero ito hiya nga balay, ginhatag hiya hin 500K. Tas natawaran pa ito hiya namon. So, hito nga last month, bagat kasasudden la ito hiya nga umabot nga ano, magde-decide na kita, gin-ready na namon an kalugaringon, mababalhin na gamit, and so on. So, dinhi, tas ginpe-pray na namon kun asya na ba ini hiya. Kay actually, effort liwat adto nga balay, over hini nga balay nga amon gin-uukyan yana. So, that was Saturday morning, October 5. Supposedly, igmi-meet na namon ini nga nakikipag-deal ha amon hini nga balay. Morning. So, makikipag-meet na. Naghimo na ako kasuratan. Pag-print na la, nakada na akon flash drive. Tas nagtawag na hiya nga, "Ma'am, sige, adi, naghuhulat na kami." Pero ha akon part, nababother ako, ba't asya na ba ini hiya? Tas hiya liwat, bagat, ano na, ighatag ngani ini naton, waray ini bawiay. Asya na ito namon giniinisip. So, what we did, we called the owner han amon apartment yana. Gintawagan namon para pag-inform nga, "Ma'am, last month na po ini namon, gagamiton na la po namon an amon advance kay mabalhin na kami, kay nakabiling na kami hin balay," kay sod-sod ini istorya namon. So, actually, an owner na sad hiya, "Ha, kuno kay ano?" Sod ini. Pero actually, an purpose kun kay ano gintawagan ko hiya, kay gusto namon ma-consult kun bangin man la nira ibaligya an balay, ito nga gin-uukyan namon. Kay before, nabaroan namon nga ginbabaligya nira. Pero nag-decide hira nga diri na la, kay himuon nira nga rest house. So, waray na ito magpadayon an amon mga desire. Pero han time nga nabaroan namon nga ibabaligya, ginpipray na talaga ito namon na balay, gindidineclare na namon nga, "Lord, kunta ibaligya ini nira ma'am ha amon." Sugad ini, sugad ini. So, pagtawag na, asya na ito na, "Ma'am," nayakan ako, "Ma'am, diri man niyo igbabaligya ini nga balay, ano?" Nayakan. Kunwari la tisarit. Hala ka, kay nayakan man hi ma'am. "Kamo la, we can talk about it." As in, bakit? Lo, tas an usa nga nagdi-deal, naghihinulat na hiya. So, di na kita ini, nabubutngaan na kita makaarawod pagpinahulat. Ako, "Sige, sige la, sige la." Tas nayakan naman, "Ma'am, pira man po ito hiya an price, kay bangin diri liwat namon kaya." Actually, mag-isog-isog la, waray gud kami ibarayad. Bangin diri liwat namon kaya, tas nayakan naman hi ma'am. "Sige gad la kuno, we can do terms kuno," nayakan hiya. Tas di, hito pala, na-amaze na kami nga, hala, pero actually, waray talaga kami ibarayad. Pero ha amon faith, go, go na ini kay diri na kita magpipinabalhin and all. So, "Sige kuno, mag-iistorya la anay kuno kami ni imo, sir. Matawag na la kuno after a while." So, pag-stop hito, so naghinulat kami. Hito nga time, waray na kami mag-iistorya. But nagpipinanugid na. Tas ako, naglilibot-libot na ako, ginkinaptan, "Lord." Tapos, nagdidineclare na kami han amount kun ano la an kayable nga, "Lord God, kun taghatag la nira ma'am, sugad ini, sugad ini, sugad ini." Tas grabe na. Pero an akon prayer, Lord, "Lord, kun will mo, go. Kun diri ngani liwat, okay la liwat. Okay la liwat. At least gin-try namon mag-consult hini nga owner." So, an nahinabo, asya na to. Pagtawag balik, as in, naghihinulat kami hin tawag, an tawag la namon ginhihinulat. Hinulat na liwat an usa. Pagtawag balik, asya na, nayakan hiya. "Ay ka, nag-decide na kami ni imo, sir. Sige, ibabaligya namon kay kamo man." As in, na-amaze kami kay, grabe an favor, but, Lord, grabe man ini nga, as in, ka-unexpected kano, normal la hito nga Saturday. Pero diri kami maaram nga an turning of events nga sugad na ngay-an hito an mga mahinanabo. So, asya na adto, nayakan naman kami, "Ma'am," so diri pa tapos. Ibabaligya, "Ma'am, pira man po an price?" So, kuan, di hi ma'am na la an nag-disclose. "Ah, sige, kay di ba, nayakan ka, may-ada kamo papaliton. Ito nga 500K, okay na ito ya down payment niyo. And the rest, you can pay it by next year." So, lo, naku, lo, grabe man ini nga favor. Tas, dinaawod man kami nga, "Ma'am, mga pira man ito ka, maski bangin 1 month la liwat next year, di ba?" So, 500,000 din kami ito mamimiling. Tas naawod man kami, "Ma'am, okay na po siguro an 6 months? Okay la po 6 months?" Nayakan ako. Tas nayakan ba, "Sige, sige kuno, maski kuno ito 1 year na la." As in, but, grabe na la talaga ito favor ni Lord. Ngan asya adto hiya, mga bugto. Di ba? Diri kami nag-expect ito nga Saturday, sugad ito an mga mahinanabo. Tapos, diri kami nag-expect nga grabe pa an term. Pero amen. Thank you, Lord. May-ada ako 500,000 nga baraydan. Ngan, yun, bugto. That time, we are so amazed kay grabe an favor ni Lord that we never expect. It was just really a normal day for us, pero grabe an mga pangyayari. Ngan bugto, diri pa ito dida nagtatapos an favor. As in, favor after favor nga ginpa-experience ha amon ni Lord. And it all started with a prayer. As in, prayer and declaration talaga. So, actually, kay medyo nagsi-save naman kami talaga to kay an amon goal for this year. At least may mahinabo la han amon kuan, pag-inasawa. Pag-inasawa. So, kulang pa kami hin 100K. So, look, hay, may-ada na 100K, diri mo ito mabibilngan in a month la. So, an nahinabo is, yun, hiya, tumawag hiya kan iya mama nga, "Ma, sugad hini, sugad hini." Tas grabe iya mama ka supportive. Tas as in, really, grabe. Kada thankful ko kan iya mama kay ha ngatanan nga mga nangyayari ha amon kinabuhi, kasusupportive la ito niya. Tas naiya kan iya mama, "Sige, Intoy, mapadara ako buwas, tapuan na la." Gipadara talaga niya pagkabinuwasan, pagka-Sunday. Tas as in, grabe, dida talaga namon kakita, dida talaga namon na-witness nga pag kan Lord talaga, magfo-flow na la hiya ngatanan. Di ba? So, He will surely fulfill His promise in due time. And praise God, it was October 9. Last month, nagwa-1 month pa la hiya. And that was also exactly 2 years of our marriage. Kay October 7 an amon kasal. When God granted us that property. So, it all started with a prayer, trust, declaration of faith. Ngan, of course, may work hiya. And God has surely granted it, not on the time we wanted. Diri talaga han amon karuyag nga time. Kasi actually, gin-try ito namon way back February this year. Pero that time, waray talaga kami ibarayad. But it will always be on His perfect time nga ig-a-allow ni Lord. Sige, so, all glory belongs to God alone, mga bugto. Sige, so may I request everyone to please stand? So, indeed, ano, mga bugto, when God fights for you and for me, asya ini always naton dapat ma-remind nga we should not be afraid. God's favor is on us. And He can stop the sun and moon to grant us that victory. And He will always be faithful to fulfill His promises to us one day at a time. So, bugto, though you have been facing different battles, but always be reminded that you are not facing it all alone. Sometimes God wants you to be involved. Sometimes He wants you only to be still and allow Him to do the work. It may take you some more days or years to conquer it or overcome it. But receive this truth, that He is fighting for you. So do not take all the responsibility. So take heart, for it is only a moment in this world. It may be hard, but is our God greater with all those hardships? Yes, our God is mightiest and the sovereign one that can even move the universe. Let us pray. Right now, always be reminded that God will always fight for you with all the battles that we may go through in life. Lord, thank you for your faithfulness. Thank you for your goodness, O God. Thank you for your sovereignty, O God, that you never fail to amaze us. And thank you for reminding us that we are not alone to face the battles we have, that you will always be with us, that you are our confidence in every situation that is not under our control. Even if we don't see how you move the mountain, but Lord, we trust you. We believe in you that you are able, you are faithful, you are mighty one, and no one can surpass your greatness. And so today, Lord God, teach us to trust you. Teach us to lean on you. Teach us to never leave your side and make you always our guiding light in every course that we take. Lord, yana, umagi man, Lord God, an mga panahon nga nagpakyas han amon pagtuo ngan pagtapod ha imo, Lord God. With all of the things that you have done for us, oh God, we will believe again. We will trust again in you, Jesus. You are our Savior. You are our Redeemer. You are a promise keeper, oh God. And we know that you will fulfill your promises in due time. You will give us freedom. You will release us from the bondages of sin. Provide your provisions to your people. You will give healing, oh God, to those who are sick. You will release your power, restoration. Lord, we declare, we declare your power, and we keep on trusting in you. And if we do not, we will continue to seek, and we know that you will continually answer us, God. Hallelujah. Come in, church, right now. Let's sing this song with all of our hearts. Let's keep on trusting Him, even if we do not know the end. Hallelujah. This is our assurance, God. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God. Declare this out. Who will never fail. He will never fail. Yes, Jesus. declaration of your faith. Maybe you are doubting with God, with what God can do in your life. But right now, God wants you to trust Him. God wants you to believe that He will never fail with all His promises. And declare this out. Declare this out to your God, to our God. Keep on trusting. By faith. By faith and not by sight. Always by faith. Ay, bugto. If you keep on seeking God, surely He is going to answer you. So right now, let this be a moment of pleading. Let this be a moment of asking. I don't know what are your prayers. Is that for your family? Is that for your job? Is that for your ministry? If that's for your spiritual state, declare it out. Ask that out. Nothing is impossible in Him. Nothing is impossible in Him. Right now, let's continue to seek God. Seek Him. And He will answer. And He will hear us. He will hear us. He will listen to us. Hallelujah. God, you are here. You are here. Jesus. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. My Savior, the one who will never fail, who will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail, who will never fail. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, yes, and He heard. That's how faithful you are. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. Hallelujah. Lord, thank you so much, God. Thank you for allowing us to trust you, oh God. Thank you for listening into our prayers, God. What are those battles? What are those difficulties that is so hard for you, Lord God, to carry? Nothing, oh God. Waray makuri ha imo, Ginoo, Lord God. And we keep on believing, Lord God, that you continually move in this place, move in each heart, move in each life, oh God. And maaram kami, Lord God, nga may pagbubuhaton ka pa, oh Dios. That your promises are alive, Lord God. That you are always with us in every step of our way, Lord God. And we should not fear about our future, oh God. We should not fear about today, for we know who the Lord is, for we know who is the God who is in control of everything, Lord God. Lord, thank you so much for today. Thank you so much for reaffirming, oh God, your promises in us. Thank you, God, for being faithful. Thank you for fulfilling your promises, oh God, even though we are not worthy, Lord God. But still, you have been faithful from the very start, and we know that you will be continually be faithful, oh God, upon your people. Hallelujah. Lord, thank you so much. We bless your name. Indeed, you are alive. Indeed, you are true. Indeed, you are powerful, oh God. And no one could ever surpass, oh God, your holiness, your mightiness, oh God. You are always exalted and honored, oh God, and glorified in this place. All glory and honor belongs to you alone, Jesus. Come on, church, let's give him a resounding applause, resounding clap of praise, resounding roar of thanksgiving. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God, for everything. We bless you. We ask this in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Indeed, the Lord hears the prayer of the righteous. Amen? So we will never stop praying because our God hears our prayer. Grabe kaupay ni Lord, hano, ha aton mga kinabuhi. And that's why we will end this service with a thankful heart, giving thanks, glory, and honor to His name. Hallelujah. I praise you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your word, oh God. A word that we really need to hear today, Lord. Thank you, Jesus. the sun and moon obeys you, so we will obey you, God. Lord, thank you so much for the word that we heard today, oh God. We know that we needed it, Lord God, because we are fighting battles by our own. We need to realize that we are not alone in the battle. There's a fourth man in the fire, and so, God, you are with us in every battle, in every challenge that we face in this life, Lord God. And so we have this confidence for this week, Lord God, and even, Lord, for the life to come, that no matter what challenge we may face, God, we know nga diri mo kami pababay-an. You will always be with us, God. Lord God, thank you so much. May you bless your people today. We will go home, Lord God, nga na-strengthen amon faith, na-deepen an amon pagkakilala ha imo, nga nagkamay-ada kami reason nga magkamay-ada hope no matter what, no matter how difficult our situation is, Lord God. Lord, thank you so much. Bless your people. Bless us all together, our tithes and offerings, and Lord, an mga activities han cell group yana nga week. Our first comers, oh God, an amon mga nanay ngan tatay nga adi yana, an mga nagkikita online. Lord God, salamat, pakusgon mo an amon pagtuo, i-bless mo pa an imo mga tawo, Lord God. Lord, we give you back all the glory, all the praises, and all the adoration. You are magnificent, O God, and no one compares to you, Jesus Christ. We give you all the glory, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Praise God, mga bugto. Today is November 10. So, we have few weeks na la, no, para aton Christmas party. But before that, may-ada anay kita mga pre-contest and games. So, November 24, may-ada kita mga contest nga mangyayari. Adto na po an iyo mga teams, I mean, tribe, gin-send na ha iyo. I don't know kung igmi-meet kamo yana. So, prepare na la kamo para han mga games. May-ada kita Bible quiz, may-ada dance, may singing, and may damo la. O, ig-inform na la kamo niyo mga tribe leaders. So, aping adto an mga YP ngan mga students, gin-shuffle kamo nga tanan. So, as of now, eight pa la po an member han kada tribes, kulang pa. So, bangin may-ada pa mahidugang, update na la po kita. Again, December 22 an aton Christmas party, ha Fame Hotel po gihapon. Kay waray na kita makabiling. Okay? So, other announcement, an aton po YouTube channel, remain active la gihapon niya, aton SFCA page and K Alpha page. And then, an aton midweek service, padayon gihapon. And Fridays for students. Sunday worship celebration, aton Bible study with Pastor. Waray na aton Bible study. And an aton Grace for Kids men class every Sunday gihapon hiya 2 p.m., except ha last Sunday han month. So, waray na day mga announcement. Kon may-ada nag-birthday ha iyo, mas maupay. Waray nag-birthday? Waray pa magbe-birthday pala. Okay, so, asya pa la po adto, may mga meeting po ada after naton service. Aton mga bag-o nga adi yana, mga